Nani niyiqonda loo nto okokuba ibimele uba nibe lapha, kuba nisindile kwizidididi zeKrisimesi. Kuna nje andiboni noneblue eye, akho nobethiweyo apha. Yanisinde nonke. Thixo azanisikelele. Ndibuye ke ndize ke apha ekhaya. Kubuhlungu ukuswelekelwa kakhulu, kubuhlungu. Qha xa kusweleke kweminye imizi awuyiva. Kunjalo nje ude uthelwe nqa xa uzawulila kubhunjiwe omnye umzi, ungomnye umzi ubuzwe uba yile nto umlilisayo yena. Esilindele uba alile ngabantwana aba bakamama uSiduli. Ngoku yinto limphambanisayo yena yedwa. Ya. Kude kube worse ke ngoku xa kubhubhe indoda emzini, kubekho umfazi okholapsayo ongaziwayo. Vele kube worse mpela ke ngoku. Ya, ifunene luvusa izinja zileyo. Yiyo loo nto ke ndithi siyiva kakuhle le nto yawubetha pha kuthi. Ndifuna uba ke zesivane kwinto ethi sithi ukuze izinto siziqonde sibetha pha kuthi. Logamisa betha omnye umntu awuyiqondi. Yiyo loo nto kulula nophathana kakubi. Kuba lo gama uphethe umntu kakubi awukayiqondi, uyiva xa ilapha kuwe. Yiyo loo nto kulula sowukwindawo kwi-place of trust, kube lula ukugxotha umntu. Kunjalo nje ukuba kukho ndithi ithiki uyinduna, uyigxotha i-bread winner, usazi uba yi-bread winner, but uyiqonda intlungu yokugxothwa kagxothwa wena. Ndicela ke sesinyamezelane on this side of eternity, sinjalo singabantu. Uyiqonda into yawubetha kuwe, logama isabetha kude. Hayi mntu, no. Kangangokuba bathi abantwana bemizi kwawungakuba umcimbi wawo owakuwako uthethe gqithi. Nihleli kuyakwale izithonga sawutsha endlini, uqala uthi kwawena ungabuzwanga, he injalo nale nto sisahamba kunye. Eke le family ke iwuqonda kakuhle lo mcimbi, but ayiwuqondi kakuhle kuba i-selfish. Apha ekufeni it's not that we are selfish. Xa ukude emzini owehlelweyo unantsike, uyabona ngoku kusenziwa ungevi ngolu hlobo lefe. It's not that u-selfish. Ya, qha ndicela sesiyibambe isetup kaThixo yathi masibe zintsapho. Indlela uThixo adale ngayo, masibe zintsapho. Ngexesha uThixo asahlulahlulayo uba ngwalamzi ngwalamzi, ngexesha uThixo asohlulahlulayo ufuna sikhathalelane. Wonke umntu kufuneke safe, wonke umntu kufuneke ekhathalelekile. Yiyo loo nto uyawuphawula uba to each and every figure there are many hearts that are attached. Kangangokuba le nto ibona kakuhle emngcwabeni, kunjalo nje ithi xa ibonakala apha emfihlweni ithi masiphathane kakuhle, kuba nalo ungamxabisanga uxatyisiwe ngabakowabo. UThixo ke azanisikelele ngenxa yokokuba nilapha namhlanje. Usapho lakwaJonas, kwatata uJonas, ndiboleka indlebe kuba ndihambele kuni namhlanje kuba usisi Nomonde uyi. Ya. Ndakumbulela umhluzinomone eluvukweni. Okay. Ndakumbuba ke soze ndingamboni. Okay. Yeah. Ndizambona. Sisekho? Hayi, soze ndingamboni tyhini. Ndizambona eluvukweni kuba ngoku ndifike ibhokisi andiyiboni nayo. Ndambona eluvukweni. Sendimbona nje ezipikitsheni. Ya, kodwa ndambona eluvukweni. Ndithi kuye, enkosi. Yeah. Ndikumbulela, ikhona into especial ayenzileyo, i-powerful. Yeah, i-powerful. Into ayenzileyo le nzwakazi, indlela liqhube ngayo, iye yandinika itshansi yoba ndingabhudi kulo mngcwabo. Ndithembeni andizubhuda qha. Okay. Nyhani. Andizubhuda. Yeah. Eyona nto inkulu ayenzileyo ebanga uba ndibe andizukubhuda kulo mfihlo yinto yokokuba uthuthuzele ifemeli yakhe sadla amazimba. Okay. Ubukele kuqala, wajonga, wabona uba iihesi ziyabathutha abantu. Okay. Ziphuma zingena kule mizi 24/7, ezinye zifika midnight. Ziyabathutha abantu, xa zibathutha abantu kushiyeka isijwili. Hey. Yaqonda le mazi okokuba iyawuthi quthuthu ingabi na-chance yokuthi kwifemeli yayo tutwini. Hey. Yahamba le mazi yayokubhukisha. All right. Ayabhukisha ihesi. Yho. Yabhukisha inqwelo ezawukwazi okokuba izokumphuthuma ephume emangcwabeni. Yeah. Yeah. Izomlanda emangcwabeni. Wabhukisha yona. Hey. Wabhukisha loo nqwelo. Kangangoba uthe awugqiba ukuyibhukisha, agqiba wachazela ifemeli yakhe into yokokuba kulaa ndawo ndiya kuyo ndiphethe u-return ticket. Yeah. Ndizawutshona kodwa ndizawuphinda ndibuye. Yeah. Kuba lo mbutho ndiwujoyinileyo awuthoba umntu ngentsontela abheke ezantsi, akayo-undertaker, yi-uptaker. Yeah. Yeah. Ndizazolandwa. Ndizawuvuka. Nisekho? Noba nikho mna ndikhona ngoku. Kodwa ndizabuya kwemali ezalayo. Kangangoba ngoku ndifuna unicebisa as a family. Lilani nani. Nenze le nto yenziwayo. Ningaqini, nikhale half. Ya, kuba nina nikhalela umntu ozawubuya. Ungawomoya. Akale. Yabona? Cha, lilani kuba kuyalilwa phela elalini xa kubhuthiwe. Ngoku ingxaki yiyo le, nizawuthi na ungalili nithelwe nqa. Kuthiwa abome abaqini. Ya, funeka nani nithambe kundawo nje uba nqwanqwaneleka. Namanzi anesilongile la, niwabize, niwabiza ngezandla. Niwabize. Ya. Akho nto ebaluleke njengokuba uthi xa ubhujelwe kube kukho into ayaziyo enamandla ngaphezu kwalo mphanga ujongene nawo. Yeah. Isigqibo sale nzwakazi sinamandla ngaphezu kwalo mphanga. Yeah. Lo mphanga unamandla utsala abantu abaninzi, but isigqibo sale mazi sinamandla ngaphezu kwalo mphanga. Ambokhangela into enamandla. Yeah. Jongani, sikwicala loyisiweyo, soyiswe sonke. We are utterly defeated. All right. We are born defeated. Soyiswe, woyiswe nasiqu sakho. Kudala uzizama ushiyana ziinwele zakho, uzigqibele zimnyama zimhlophe ngoku. Hey. Kangabanye babona into ebhenele mabazidikize bazawe sizabenza amaxhelo. Ufika uthi intloko icengezela ingathi uthwele. Hey. Kuthiwa ngumcimbi sikakene nento. Soyisiwe. Sihlanganisa sincame. Andizuzichaza ke izinto esoyiswe yizo kuba nawe uyayazi uba yintoni ikubhidayo. Ninzi into esoyisayo. Soyiswe tu. Imani bethuna koyiswe okholwayo, koyiswe nongakholwayo. Soyiswe lonke. Nam wena ungeva nje ungumvumisi. Nam ndoyisiwe. Yeah. Kunjalo nje ndoyiswe into yonke, ndoyiswe tu, ndoyiswe nyhani. Nihleli? Ndoyiswe nyhani. Kunjalo nje ndoyiswe nangabantu benkonzo. Ndidikwe finish. Ndoyiswe nangabafundi. Ndoyisiwe. Nam ndoyisiwe. Mnye qha umntu endiseseringini naye, ngumfazi wam, sisazalana. Eli daba eliphakathi kwam nomkam akufuneki ndoyiswe tu. Kangangoba ndilwela into yokuba yonke into endiyenzayo athi awundijonga. Abo mathiza andibhatyazanga ngovuma le own. Ndilwela yam itayithi. Ndilwela yam itayithi kodwa General soyisiwe. Koyiswa nabantu benkonzo inkonzo. Hey. Koyiswe nabefundisi umfundisi. Hey. Akakho ngoyiswayo. Koyiswe nabashumayeli intshumayelo. Yeah. Sonke soyisiwe. Yamani xa woyisiwe khangela i-champion. Ngoko yama nge-champion. Yiyo loo nto phambi koba sishumayele kuyanyanzeleka ukuba sithandaze. Yeah. Kuba soyisiwe. Ukolo uba ndinixelele inyani ethi ilizwi likaThixo indlela elinamandla ngayo linamandla ngaphezu kwethu. Yeah. Kangangoba ukolo uba ndinixelele inyani ethi no one qualifies to preach the word. Yeah. Yeah. Akakho. Asifani uba ndizawuthetha into ningandihleli, kodwa ndizawuthetha into ningandihleli. No matter how high is your academic achievement. Nee. Noba une-PhD kwi-Greek ne-Hebrew, noba une-PhD kwi-theology, une-DTH, jonga that qualification ayikwenzi uqualifye ukuthetha ngelizwi likaThixo athi uThixo angenelele. Yeah. Kuba ipulpiti le sisibizo esimbaxa kudityaniswe amagama amabini. Zimali ke zipesika kubomvu. Cha, andikho. Kudityaniswe amagama amabini. Kunjalo nje zihlobo zam, ndifuna ucela ntonye, andisavuyi kufakwa eziapini. Zihlohle, kunjalo nje ukhulutye undijonge uhlafuna, but kuye ndiyiqonda kakuhle uba zange ube mhle uhlafuna. Akuncumeki xa uhlafuna. Kuyanyanzeleka ukuthi uthinta apha ebusweni, uhoyele into eyenzayo. So sihlafuna ke ngendlela ezahlukahlukeneyo. Abanye abantu xa behlafuna ubuso bubaleka bonke buyidla. But listen very carefully. Ipulpiti sisibizo esimbaxa. Yeah. Kuhlanganiswa amagama amabini, uPaul noPete. Yes. Ubatsale kunye nomngquma. Nihleli? Le Pete yeyesono. Eke myeke umntu okwaziyo ukubatsala emadini wesono. The only one who is able to pull us out of the pit of sin. Yeah. Thixo kuphela. Yeah. Therefore, ipulpiti platform kaThixo kuphela. Yeah. Manje abanokugcina befundisi benithi unomuntu. Okay. Yeah. Elokugqibela ke indawo ibambe. Uzungayiphosi. Ndiyabuzisa. Kuba iBhayibhile ibingekho. Besisithini? Because kaloku kwamkroba ukufa emnyango. Ipati yakho oyikhathi holder kuyo ibuya umva. Ayikwazi unqanda. Nihle? Ayikwazi unqanda kwesi sihelegu. Into ekwazi uyenza kukwenzela iprogram ekhafukhafu. Nisekho? Ewe. Awunqandelwa nangumfundisi wakho. Nisekho? Andiwanqandeli nam amasabatha kabhubha, ndikhokela amasabatha, andiwanqandeli. Instead uthi umdala awubambi ifowuni, ayiwe, sinomphanga apha edistrictini, athi awutsho, ndithi ngaphakathi yini ibingabi ngubrother bani lobhubhileyo, kuba kaloku kukho abantu abadika finish. Ngoku nizayothuka kunithethwa nani, nidikwa finish, kodwa nidikwe ndawo. Ukhona wathi uzomjonga, uthi ngekuba kumandi apha emsebenzini, into mnandi uba ungafalele nja. Bathi makabonge uThixo. Kunilizwi likaThixo litolika okokuba kasoyisiwe, ukoyiswa kwethu lithafa apho uThixo emakhona ke soyisa. Ngeli xesha woyiswayo, sukudana, sukunikezela. You are creating a platform for God to win. UThixo ufuna usebenzisa obu bomi bakho, ulithafa ledabi phakathi koThixo kunye noSathane. Aprove kuSathane uba uyinxengo. Asivani, sizawuva. USathane sisidalwa. UThixo ngumdala. Kangoba uba nikhe nambona uba akho lala ngangeni kuyo apha. Uba nikhe namtithe apha, kuthiwa kusemnyamazana, kuthiwa kusemnyamazana. Oh, yiminyamazana abantu balapha. Abantu abamnyama. Oh, abantu abamnyama ngabalelana. Uba niye namtithe, zinimkelelwa unono uthi kuye umtyholi. Noma kodwa usesidala, sisihamba ngoku. Kama ndizamxelela into enkulu kunale. Into enesiqu. Mna nono ke. Mna noSathane. Sibe equal status. Nihle. Mna naye kukho izinto esilingana ngazo. Ngikhathalwe bemizini ngena kuvaliwe, kodwa ikhona into endilingana ngayo naye. Ngeke ngoku kube kwizinto esishiyana ngazo. Sishiyane ke ngoku, siyashiyana kangangokuba ezi mna ndimshiya ngazo zininzi ngaphezu kwezandishiya ngazo. Ezi mtyholi ndimshiya ngazo zininzi. Ewe, uyandishiya kwezinye izinto. Sisekho? Number 1, sisidalwa naye sisidalwa. Sobabini siphuma kwimbizenye yomdala. Ndifuna uba nolapha owayame ngoSathana ufuna ntoni kuye? Kuba uSathana ewe sisiAram naye njengawe, yintoni uthi yoguqa kuye uthi kwekho? Ndizothi kuwe xa ndibala. Kwawunekho okuyo naye ukuyo. Kha uyawumane uniqokise esithi yena usekhawuntarini. Yena uphi? Usekhawuntarini naye. Ndithi uyaxoka. Kangangoba sexokise waxokisa nabashumayeli. Kuhle? Asifani. Mamelani. Into yoba ngakwazi usixokisa uSathane. Kube fundisa abakhongi aba-challenge. Akakho umfundisi omazi uThixo njengoSathane. Okwesibini, ayikho itheologian efunde ngaphezu koSathane. Asifani. Ilecturer kaSathana yayinguThixo. Akagqithe kwisiGrike nesiHebhere. Xa ephanda nguThixo. Yho. Ii-lectures awakhwalifaya ngazo uLucifer kwiiyunivesithi zasezulwini, wakhwalifaya ngokumazi uThixo. Wanikwa isidanga ngokumazi uThixo. Yho. uThixo ngokwakhe wanikwa A plus kwenyuka i-GPA yakhe yaphezulu, igraduate. Nihleli, jonga ke, uthi kwezi degree unazo uhamba ugezela abantu, uthi ugeza uyogeza nasenkonzweni, cofa ifokotho abefundisi, phofu ucinga ubalulekile. USathane uneedegree ezingaphezu kwesakho, but akabalulekanga. Yinto enkulu especial. Akabalulekanga kangangoko. Apho ndingayibhola inyokonyoko apha, ndithetha ngemfundo kaSatana, ndithi ngeyakho. Ihleli, uyayazi uba ndiyathanogqithiza, ndingayibhola inyokonyoko kumna ungange kubekho abaphakamayo abafuna uzawundingomba, kuba ingxaki yam inye, njengoba ndingumfundisi nje, ezinye izinto siyaziboniswa. Nile ungangoba ndiqonge ndirhalela uyithetha, sizama ke mamelana, andinawuthatha thuba lide kule nkundla ndithi wena nawe nawe uhamba wena nawe uhamba noSatana, wena eyona masixabane yinto yoba ndive ndithi wena ungokaSatana. Ungathi utheni ngokaSatana? Uyayibona ya, ngeli xesha uSathane engenantanga, but awufuni uassociatwa naye. Hey. Nihleli, unezinto ezingaphezu kwezakho, but akabalulekanga, but immediately uassociatwa nayo, you feel humiliated. Ndiyavuma, kweli cala lemfundo ufunde ngaphezu kwam. Okwesibini, umtyholi uthanjiswe nguThixo. Siseko akabekwanga izandla ngabanye oobhishophu, siyavana? Yeah. Kuba abanye oobhishophu ngamelemele, ngoba kubeka izandla kodwa melemele. ULucifer wabeka isandla yibhishophu yebhishophu. UThixo ongasoze axoxe, ongenasithunzi sakuThixo. Ithi iBhayibhile wena waye uyikherobhi ethanjisiweyo. Sisahamba kuyo kwakhona, wayesezulwini, sisahamba kuyo eke yayinguye ekwakusithi yakunikwa yasezulwini intsholo iphume etroneni kaThixo, iphumele kwii-rafters ze-domes of heaven, itshutsha amagumbi asezulwini. Seso sandi esathi sawuvakala kwindlu yenkonzo kwaSirayeli. Kuhle ikwayari kaThixo kwincwadi kaIsaya yabetha le nto, yathi yawutsho laa kwayari, kwareklisha imigubasi. Yashukuma imigubasi ingoma ekwakubisithi yakuyizamisa ikwayari yasezulwini, ibisithi xa ithatha ikhi emlonyeni wayo kwakuphuma isoprano, icontralto, itena kunye nebhesi ngexesha elinye. Iibhatsi ebezithathela ikhi zonke ingathi yimelodika. Emveni koko ayizamisa, ebesithi akuyibhexesha. Axole oyingcwele kaSirayeli. Ithi awugqiba le nto ukuyivuma, ewe, nokuyizama isikwayile yasezulwini, ibethi right about 10, ibethi saluthi kuYehova wemikhosi. Ithi awugqiba ibethe few steps forward march, emveni koko ithi awufika kwidistance eright phambi kwetrone kaThixo, kunyuka inkungu yobuqaqayo imombathise laa mfo. Iyawuthi xa ephuma kulaa nkungu, ingubo yakhe namatye ali-10 ibisithi xa ephuma la matye aphume ethwele obabuqaqawuli efitharise senjenje. Ithi yawuhamba le nto isuka phambi koThixo, ithi yawunyathela kumatye kaThixo anqabileyo bekuthaka madangatye. But rhamlapho ungafici ugothiwe ezulwini, mna ndisaya. Yaya ndasiphinda ngena. Mna ndisaya kangabi Jerusalem, the capital city ye-universe, inamasango ayi-12 akhazi uba nono wamkelekile. Amboxelela nabanye naba bagqothwayo ezinkonzweni, abo baxelela uba kodwa bamkelekile ezulwini, kuba abanye sibavalela amasango. Asonqena uvala thina nihleli, asonqena uvala kude kuvale i-constitution yenkonzo nihleli, ivale. Uthi wayijonga le constitution ikhetha abakholwayo nabangakholwayo, kuthiwa ongakholwayo obhubhileyo soze angene kule ndlu. Uzawuthini uba azongena ebhubhile kanti ebengayifuni ephila? What guarantee do we have into yoba akakho kweli qela beliqhekeza? Ngubani wena uvela phindile? Kuba lo mgomo wenkunkuma kuwo ukholwe pha nawe lizulu. Uyafana naye. Kha wena uphume kuqala, ubaba lofike kuqala. Ngokuthi wawufike entla, uqale udrowe i-constitution yoba aba basemgqomeni mabangayifumani iservice yosizwe. Buyikhetha ubuso. Abanotshintsha loo migaqo imdaka magqwirha ndini. If you care to know izindlu zenkonzo, into abanguthi baninike imali for banakhe izindlu zenkonzo zakhelwa abantu bakude noThixo. Because uThixo ugqibile ngani. I-focal point kaThixo ngoku ujonga aba bantu basetywaleni. Tshintshani ikhasi, kopani kuSathana, efundisi mabandla, kopani kuSathana. Iprogram yenziwa njani yenkonzo? Abanofunda kuSathana asivani, sizawuvana. Ndithi abanofunda kuSathana iprogram yakho iseka njani, niyiseke ngolo hlobo. Listen very carefully. uSathana xa esenza i-itinerary, akanayo i-itinerary yamalungu enkonzo yakhe. Kuba sengakubi i-itinerary anayo yeyaba bantu bakude abakhawuleyo kuye. Iprogram yakhe ifocuse pha, baze aba bantu benkonzo bona iprogram yabo ifocus apha kubo. Tshintshani ikhasi, ambona uba siyaphela. uSathana ubeka one angel etywaleni. Zikhona izimokolo apha? Okay, ukhona umntu onesimokolo kwaba bakhoyo, ndifuna ukutyanga ikhona. Phakamisa isandla lona. Phakamisa isandla lona ndikuteketise. Listen very carefully. uSathana kwezi ndawo zingenaThixo ubeka just one angel. Just uthatha nje i-statistics azawasebenza kuye. Imikhosi yakhe yonke ifocus enkonzweni, kulapha ahlala khona. Nithi yintoni ebanga abantu benkonzo bogqithwe ngabantu abasetywaleni? Bafunyenwe nguSathana. Kuba aba basenkonzweni abathetha into inye ngoku besenkonzweni. Lo gama inkathazo ingekangeni, umva seleshumayela shumayela bemdaka, wathi uzawuba wathi haleluya, njalo nihleki. Iyawukwale kwangena ingxaki endlini, sitshintshe istatement sithi Thixo uphi, kodwa izolo besithi unathi. Etywaleni kuthetha into enye qha, finish. Akuthethwa nto zininzi, yaye akho mntu unachuku phaa etywaleni. Emhlabeni uhleli, kuba there is only one angel. Abantu abachukelanayo ngaba balapha enkonzweni nihleli. Asivani, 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 anikaziva phaya etywaleni seberobhene ebafazini, bafuna ubethana kuba ukhona lube ukhona lubele omnye nini ya bona abalibazisi, bavele nje xa beyisebenza la case bayisebenza ngeniphu, uvele kuthengwe lo woniweyo anikwe iniphu ngulo, then athi awuyithi be right, agama siyeke nalapho. Ngeniphu wena usebenza ngeniphu enkonzweni, usebenza ngegazi lemvana. Yho. Olili. Yho. Ubanjene ngengqondo kubuyiswana, kodwa kusetyenziswa igazi lemvana. Yho. Sithi xa sixoka sithi linamandla igazi lemvana, yaye linamandla nyhani, but alinamandla phaa kuwe because awuxolile. Amen. Uba amakhosikazi athandaze endlini, athandaze enkonzweni, uqondathiza uthandaza ngathi umbambe ngomlenze. Umntu ke xa zawujonga ukuthandaza uqala athi yazi uba uqala unjonga uqala athi kuthiwa ujonge iqhiya le, ufika ingathi yareklisha ngendidi, ukuba thiza ingathi umbambe ngomlenze, but awufike endlini akaxolile. Amen. Akakuthusela ubuye umva, kuba uSathane uhamba hamba azokuthe ezikonzweni. I'm warning abantu benkonzo, asingabo bonke abathi inkosi inkosi abaya kungena ebukumkanini. Yiyona nto sinabo nabefundisi abathweleyo, kuthiwa batsalwa ngumoya oyingcwele kanti batsalwa yingoma. Phawula abanye bayathakatha ngamagqwirha, xa kulelwe kombelwa iintloko zehagu ecaleni kwenkonzo kuba funeka kutsalwa balandeli, kuba eyona nto ifunwayo sisipathi, kuba i-focal point yimali. But andizanga kuloo nto, ndizomngquma. Xa ndisohlukana nawe ngokuqoshela kuza kwaziwa, ndizakukhwelisa kule nqwelo ke ngoku. Yiyo. Awunako ukunqanda ukufa. Okay. Kodwa ungayikhetha indawo onofela kuyo. Okay. Siyavana. Awukwazi ukhetha ukuba mawufe njani. You don't have any jurisdiction upon your death. Okay. But inye ithanso nayo ngoku, manje ndixelele ngoku, inye ithanso nayo ngokukhetha, ukhetha ufela phi. Yho. Khetha ufela phi. Ngamacala amabini. Sisekho? And le nto iyavakala wherever we go. Iyavakala. Imani, mahlobo zam, ndifuna sivale. Ndikwindawo yokugqibela ngoku. Uthi uDavid, malingaphalali igazi lam emhlabeni, ndikude nomso kaYehova. Uyabona ke uDavid, ndingakhe ndibaleke naye, ukhethile. Nihle, utheni? Ukhethile. Sowukhethile, ukhethile. Ndive indlela andinamane nje ngamane, but ikho nto endifuna uzuyigade kule nto ndiyithethayo. Sisekho? Ya, awunakunqanda ukufa tu. Manje andinawuthetha thuba lide apha, ndithi wena uzokhupha into ethile, wena uzokhupha into ethile, kha andiyithunywanga loo nto. Sisekho? Andifuni ukwenza damage ke ngoku apho kule audience yam, nibahle gqitha. Yakola Sezikhona eziningi into yoba amanqindi okuwisa uyowela ebhokisini azawuphuma kwinto ethile. Seyikhona into yokuqina kangoba abanye sebesetyezelwe apha ngoogqirha apha. Andinawuthetha thiwa le ndithi kodwa wena usetyezelwe wena nawe. Andithunywanga ke. Mamela ke. Ndikuvesi 20 ke ngosikwazi ukohlukana. Iyavakala le? Ya. Ndizamvela apha ngezantsi. Yaka? Isikwazi uba ndithi ndifika apha phezulu kube kuthaka amadangatya. Ya, kha ndiboleke nje imizuzu elishumi qha sahlukane. Ndicela uzilibale. Incwadi kaSamuel. Ngokuqala. Isahluko sese-26. Ivesi yeye-20. Ndifuna uba nozakozela uba ngoku ndizawuthetha kamandi abantu bozele. Okay. Kuba ndithi ndawuthetha abantu bozele. Kuba ndithetha kamandi. Yazi into xa imnandi uvele kamandi. Ndingabe ndibe sebhedini. Ndizawubetha intonga ngoku wozele. Mna nje ndithe uze ndisiqonde uba ndithetha kamandi. Ndaxoxa nomntana okhulele kokwabo for many years. Wazodibana nam bomini. Caba mntana zange adibane nomntu onje. Akukho wazana, zange ambone nakowabo. Wandivuma. Wakhetha uthatha nam. Kangangopha endlini akunzima yogoduka. Ndaziqonda uba tyhini ndisenawo mos umhluzane. So naba baza kozela andizukuduka. Okay, but hlala kakuhle. Sikwincwadi kaSamuel. Iyavakala le? Ngencwadi kaSamuel ziitshampiyoni ezintathu. Yeah. Azithumani manzi. Eyokuqala itshampiyoni nguSamuel. Okay. Kangangoba ndikholelwe xa ndisithi kuwe ezi champion zontathu ziphethe ikhasi elifanayo. Okay. Kule ncwadi kaSamuel sayijika. As a result, le ncwadi kaSamuel wokuqala nowesibini is the book of transitions. Okay. Yincwadi yenguqu. Kuphunywa kwenye into kungenwa kwenye kule ncwadi kaSamuel. Nisekho? Amen. Ya, xa uyivula ukhongozelwa kuSamuel. uSamuel ngumgwebi wokugqibela kwaSirayeli kunye ewe nomprofeti. Okay. Uphethe izikhathi zombini. Kutshintshe iofisi ye-judges kungena kwiofisi ye-CS. Okay. The same figure kwenzeka i-transition. Nisekho? Yes. Kwalile today indoda yesibini uSawule, ukumkani uSawule. Yeah. Ufafolude. Into enenwele ezibethe emqolo. Into eyayintle imbonakalo. Into eyayibumilele ubukumkani. Kuba abantu ngoku into ezirayithi bazimilele. But abazizwa. Akho bantu ba-dangerous ngemihla yokugqibela. Kuba iBhayibhile ithi banokumila ngokuhlonela uThixo. Ndithi andinawuthatha thuba lide apho. Ndikhona ndisithi wena ngumlungisi, wena ngumlungisi. Andithi nawe ngumfundisi. Right. Iinwele zakhe bezisithi zawuchetywa zibekwe esikalini zithengiswe ihambe imakethi yazo. Kangangoba andiqinisanga noba ayizizuna ezi nwele zikaSamuel ezikufakelwa ngazo. Ungena lo mfo xa kugitywa, kubukulwa, kuthiywa, kuthukwa i-administration kaThixo ngabantu benkonzo. Abaqala abantu benkonzo umgezela uThixo kusukwa. Abaqala ukudikwa finish ngabantu abonyulwe nguThixo. Kangangoba njengoba ndikhokela nje, ndiyayazi uba kukho abantu abadikwe finish. After all, kukudikwe finish, nam ndidikwa kwam finish. USamuel wakhathazeka esithi abantu sifuna ukumkani njengezinye iintlanga. Once umntu wenkonzo afuna ufana nabantu abangengobenkonzo, yazi uba sebasengxakini enkonzweni. Once bafuna ubeleka imikhuba yelizwe azokuyiteketисela ngaphakathi, uthi akuyijonga i-appearance yakhe ufumanisa uba ingathi nguJezebhele, akawugqiba abuze uba yintoni erongo kule nto, ibe isidima sendlu kaThixo sisiwa, abe ehamba nomsinga elilungu lebandla, uyawuba ngamsika awutsho emagqwetheni abuye nemvulophu ebrown, ezawuthi le mvulophu, "Get off from my client," kuba ngoku sinamalungu ebandla nee-clients. Ungena loo transition, wangena apho eliqhwabasha again. Iyokugqibela ke indoda le ndizawuthetha ngayo nguSamuel, uDavid. UDavid yena ngeli xesha kuphethe uSawule, uThixo ngapha uthambisa David. David. Akabonga uThixo kaSawule. Suba ne-worry xa i-administration yenkonzo ikhokhelwa zimafiya, ikhona uThixo indoda ayithambisayo. Ithambisa ngasese njengoba la mamenemene asikhokhelayo, ewe, ecengwa kwicaucus, uThixo akacaucus. Ndikholelwa xa ndisithi nakule nkonzo ndiyikhokhelayo ikhona indoda uThixo ayithambisayo ekonini. Njengoba iinkonzo ziwiniseliswa zii-political wave nje, but ikhona indoda uThixo ayithambisayo ekonini. Andikhathali noba yiphi, but ikhona indoda ayithambisayo uThixo. Ayikho kule criteria yecaucus. But uThixo ubusy uyayithambisa. Finish. Wathanjiswa uDavid. Ewe Nkosi. Ngexesha sasigusheni uhamba ne-ordination. Yo. Ngexesha nuka igusha uhamba ne-ordination. Ngexesha hlenyuka izulu selimbekile izandla. Yo. Haleluya. Amen. uThixo ayibeke izandla. Bantu benkonzo, solani. Wathi babunika ubutsotsi enkonzweni, solani. Sitsala umjojo, uThixo athambise into. All right. Amthambise uThixo. Ya, ndinguDavid. Xa ndisohlukana nani, qoshela, chathisa ngoku siyajika. Ndikuvesi 20 ngoku. Chathisa ke, ndimvela apha ngezantsi. Uthi uvesi 20, ngokuba uphumile ukumkani wamaSirayeli esiya kukhangela intakumba embala. Awunayibamba intakumba mihleli. Uthi uDavide ngamanye amazwi, uthi apha kukumkani, uthi kumkani, noba ungaphuma nemikhosi yakho, I am safe in God's hands. Soze undichukumise. Ndiqinisa abantu abakwindlu yokholo. You are safe in the house of faith. Nkosi yam. Akho nto iza kwenza nto, sukoyika. Abanye bade boyika uthetha inyani nakwi-church board kuba besoyika abanye. Sukoyika mntu ngoku, stand for the truth. Ndizokuxelela uba you are safe. Athi awugqiba uDavid, athi noba sowuleqwa esakho isantya singangesesakhwatsha. Umntu ebaleka ngenyawo eleqa intaka ebhabhayo. You are higher than aba bantu bakuleqayo. Itheni i-focal point yakho izawuba kubo? You are higher than them. Why you regard them as your enemies? Into yoba enemies enkonzweni, bathande nomnye, thande nalokubhanxana nomnye, bazibhanxela, thanda naye. Ke ndiphanda sentla ke ngoku, sikwazi ukuhlukana. Umgca uthi ngoko awungaphalali. Malingaphalali. Aziba bendiyithethela ntoni. Kodwa usindiso lwakho luxhomekeke kwisigqibo zawusenza. Usindiso lwakho luxhomekeke kwisigqibo zawusenza. Makhe sivane. Makhe sivane. Sibuyele ke ngokulaa mgca uthi. Ya, ukufa akunakuavoyida. uDavide wayelekwa ngukumkani. Man wayefuna kugovernment. In the territory of the government. Jonga, akukho namnye onokwazi ukuphunyuka abe lapha eSouth Africa aphinde azingelwe kugovernment walapha eSouth Africa. Akanawuphunyuka. Uqale kuvalwe ii-borders, kuvalwe ii-airports. Kube kubuso bakhe kuvingcwe, emva koko kubuywe azokhangelwa apha. Awunawuthi ulekwa ngugovernment, ulekwa zii-hawks ziza kuvumbulula mna phantsi kwamatye. Uthi uDavid, malingaphalali igazi lam. Listen very careful. Inyamakazi xa ilekwa zizinja, ithi xa seyimkile izishiyile izinja, uthi wakumjonga unogwaja ufike mane uphakamisa umsila kuvelela bala lemhlophe eziqhayisela izinja. But iinkabi zezinja zithi chu, kube kwinto emxelelayo okokuba apha andizuphunyuka. Zithi zikude izinja, ikhali inyamakazi azikafiki, kodwa iyeva okokuba apha ndizawufunyana ikhali. Wenza loo nto uDavid. Uyeva okokuba lo mfo imeko le kukuyo ndizawuwa apha ngexele, uzawutsitsa igazi apha, uzawukhumba. But uthi lo mfo, igazi lam alingaphalali emhlabeni ndikude nobuso bukaYehova. Hayi ke, asinyamezela uqolwane benzathi inyani, but andizungayithethi ke yure. Ndithe kuwe uyakhetha uba uyawufela phi, ukhetha wena. Ke xa ndifika ke ngoku kule ndawo, ndifuna uxela phandle zonke izinto ezityhalwa ngetshova enkonzweni, yazi uba izo zikaThixo. KwaThixo yakhethwa. UThixo ukholiswa yiservice oyichuzileyo. Akunyanzelwa mntu kwaThixo. Wazi uba kubekho abantu abanyanzela abanye, yazi uba yi-arhente kaSathana, ndithanda uba bathandisiwe. But yazi uba ke ngoku anikwe i-peace job nguSathana ke ngoku. Yonke into enetshova yiyo loo nto sijonge ku-666. Uphawu lwerhamncwa. Uphawu lwerhamncwa luzawufakwa ngetshova. But itywina likaThixo uzalikhetha. Kunjalo nje abanye kulapho baya kuyibona khona uba ezi nkolo bakuzo azisekwa ngelizwi likaThixo. Bawuzibona xa urhulumente etyhala ngesifuba esithi zonke mazibheke ngapha. Andizuxelela okokuba kubhekwa ngapha, kubhekwa ngapha. Andizutsho ngoku, ndizawulinda kuphinde kufike omnye umntu kuba kukho nento ndiqonda apha ndizawuphinda ndibuye ndizona ngayo. Kuba ngoku ixesha selindishiyile, izulu liyezisa. But yonke into etyhalwa ngetshova. Ukhona uba ndinixelele inyani ethi indlela esidalwe ngayo, sidalelwe ukukhetha. Kangangoba uThixo utyale isensa ethile, isensa apha kuwe ebizwa ngokuba yi-power of choice. Ngoba ilapha kwisystem yakho. Yile ibhida abazali ebantwaneni, bagula abazali badumba intliziyo, bawuye emangcwabeni intliziyo zisemanzini, zikrazulwa ngabantwana kuba baphose into enye, into yokuThixo kwaba bantwana ufake igunya lokuzikhethela. Uthi uzililise mntana, uthi yini mntanam, elo xesha igazi lakho libaleka apha emithanjeni yakhe. Kangoba ndifuna nje ukunika itiphu okuba umntana ukumbhide, once bakubhide vele umbize. Ubani izama ungene naye endlini, ungene naye ekamereni. Uthi ungena naye ekamereni, uvala ucango, kha ungakutshiyi yonkuthela, uvale nje. Ya, uthi nje kuye, ngena, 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 uvala ucango, umapha ngasemnyango, izikwazi uba kube lula usuka xa uphindwa kumcimbi. Uthi uthi kuye, senjani, ndimnika nje itiphu yophungula akwazi uba akabe nencinci. Uthi agqiba uthi, "Guqa." Aguqe, nawe uguqe. Uthi nje, wathi emazulwini, nankuba uzawujonga anguke kuba ezi zikhalo uyazoba ezizawuyizuzo, ndingabethwa nangaba lapha phandle aphele nemigithi. Sibithwa yi-power of choice. Ntaba zam, i-power of choice ibhidibhida noorhulumente. Ilizwe lizaliswe ziyimingcelele, ewe, zii-boycotts, kukhumuthu kunyuke i-power of choice. Sisekho ukuba ndinixelele inyani ethi into yoba ngabantu bangoneliseki, umntu akadalelwanga kwanelisa omnye. Sisekho uqonda uba ndithi kuni namhlanje umntu zange adalelwe uphatha omnye. Asifani, no matter ufunde kangakanani, wade wane-doctorate kwi-administration, indlela odalwe ngayo udalelwe uphatha izinja neekati, hayi uphatha umntu. Indlela adalwe ngayo udalelwe uphathwa nguThixo. Yiyo loo nto athi awungabi naThixo, abe yile nto iphandle apha, abe ngumrhaji wethafa, kude kuthiwa akanantloko kuba kanaThixo. Sixakene nabantu abangenaThixo, sixakene nabantu abangenaThixo ezinkonzweni, sixakene nabantu abangenaThixo ekuhlaleni, sixakene nabantu abangenaThixo eburhulumenteni, kuba umntu udalelwe uphathwa nguThixo. Yiyo loo nto uba ngenza le umntu angoneli, urhulumente uyaba ngafaka izibane, azifakele zezilalini, angathukwa ezweni. Uyaba ngahlaba iigranti, angathukwa ezweni. Uba uyathukwa, uyathukwa, alright, true. Yiyo le nto abafazi bethuka amadoda kangangoba kula madoda azolileyo apha ngcwele ayikho engathukwanga abo madoda, ayikho engathukwayo apha. Ajonga apha ebusweni, khawuthi kumshumayeli lo umfundisi, ayikho engazange ithukwe kulaa ndlu agcina. Ndiyabulela ngasisohlukana okokuba nokuba siyafa asikwazi unqanda, kodwa icebo lokuvuka sinegunya lokuzikhethela. Umfazi akangeni, indoda iyazikhethela. Indoda ayingeni, umfazi uyazikhethela. Umfazi akangeni, indoda iyazikhethela. Umntana uyazikhethela. Yayiva ke le nto imane ukuthi umfazi akwenda uhamba kwicawe yaloo ndoda, ukuba loo cawe ikhokhelwa nguSathana, nawe funeka uyotshona apho. Naloo nto emane inyanzelisa ithi unyanzelekile xa utshate nam, iyacaca nje eso statement uba sinaThixo. Uthe ndizawukhethelwa ngumntu efunwa nguwe, uthe ndizawukhethelwa nguThixo, uvela phi ndiye? Andichithi makhaya, kodwa amadoda makayazi imihlaba yabo, imihlaba kaThixo umntu uyazikhethela. Nditsho ndizawutsho nokulevekisa, ndiyazibona nee-constitution zeenkonzo zithi indoda yintloko, therefore indoda inelungelo lokubakhethela abantu uThixo apha endlini. Hayi, akutyiwa ntsonyama emsindisweni, akufoliswa femeli, umntu uyazikhethela. Choose you this day whom you will serve. Okay, xa ndisohlukana naye ndimi noDavid uthi malingaphalali igazi lam. Ngamanye amazwi ukhethile. Masivane kweli dabi lobomi, before ulwe khetha, because uba ukhethanga uzawusenzakalisa, uzawubethwa right no-wrong. Khetha kuqala, yima, khetha. Iyavakala le uThixo. My God has capacitated you to be able to choose. As a result, nangoku nichoose nonke, uyema ke ungawuthengela umfazi, intombi zibethwa ngemndu, loo ndiyawujonga abe mnye. Iba ingxaki ngoku xa uzawubakhetha bonke, sizawuba sengxakini. Ungakhethe bonke kaloku, funeka ukhethe abe mnye. Awunawuthatha phambi ngonyaka nizekho. Okay, ndifuna sivane xa ndisohlukana naye, uYesu uzawubuya kwesibini. Okay, le nto uzawubuya nje Yesu okwesibini ezophuthuma abantwana bakhe. Akazubuya uYesu abantu bengakhethanga. Ya, kukho abazawukhetha uYesu kuba bekhetha ubomi obungunaphakade. Then xa bevuswe emangcwabeni, ithi iBhayibhile bazavuka kuqala. Sike sive mos iBhayibhile ayisithi ngoba iNkosi ngokwayo iza kufika emazulwini nendanduluko, inelizwi lesiphathathu, inexilongo likaThixo, baze abafele kuKrestu bavuke kuqala. Sithandazela ungabhubhi apha uphazamise icebo lezulu. Kangangoba ndibhizi nangoku, ndithandazela uba kukho abantu endibathandazela uba babhubhe nabo. Kangoba igenge yokuqala endiyithandazela uba ibhubhe yile ndiyibhaptizayo. Qha ndiye ndaboyika abantu baseRhini, balo ndingumfundisi wapha eRhini. Ya, bendibhaptiza uthotho lwabantu. Ndathi sendizawuthanda ndithi, Nkosi, ndicela bonke abo bendibabhaptize ze bangafiki ezindlini, sebabhubhele awendleleni, kuba ngoku bagqibile, barayithi. Nihleli kuba into ebalulekileyo kufela eNkosini. It's better ufele eNkosini kunokuphila kumathafa kaLusifa. Ukutsho loDavid uthi, Nkosi, noba ndiyafa kodwa mandifele kwicala lakho. Utsho yima nam ngenyawo, sendiba udathandaza ngoku, yima nam ngenyawo, ndizajonga abangaphakamile. Yima nam ngenyawo, ndizawujonga abangaphakamile naba sezimbizweni. Ungaphakami uba ukwazi, kuba sendisiva ingcina phaa. Hayi, ungaphakami, uThixo uyayibona intliziyo yakho. Masicimele osethande.